Фыййагдоны хӕдзӕрттӕ ныр хъарм кӕндзысты ӕнӕкъуылымпытӕй. Ныртӕккӕ хъармдӕттӕны ӕвӕрынц ног кусӕнгарз. Ӕртӕ азы размӕ поселочы райдыдтой газӕй пайда кӕнын. Куыста дзы иу хъармдӕттӕн, уый дӕр хъӕндзинӕдтимӕ. 60 азмӕ нырыккон домӕнтӕн дзуапп нал лӕвӕрдта. Ног кусӕнгарзы техникон гӕнӕнты руаджы та Фыййагдоны цӕрджытӕм зымӕгон хъарм цӕудзӕн ӕнӕрлӕугӕйӕ. Ног пец ӕрбаластой, мы ӕвӕрынмӕ хъавӕм. Уже райсом иннӕ бон зӕронд пец райхалдзысты ӕмӕ мӕнӕ ног ӕвӕрын сӕвӕрдзысты. Уже адӕм кусынц, бынат ын кӕнынц. Тыххӕй зӕронд пец уже 61 азы ирмӕ ӕмӕ уже уый нал фӕрӕзта, уый бӕрц нал фӕрӕзта. Ӕмӕ иунӕг пецӕй баззадыстӕм. Газыл ӕй скодтой ӕртӕ азы размӕ. Ӕмӕ иунӕг пец у газыл. Ӕмӕ иунӕгӕй нӕ фӕразы. Раздӕр-иу мазутӕ куыста, уӕд-иу дыууӕ пецӕй дӕр уазал-иу куыд уазал дыууӕ пец дӕр скодтам-иу, ӕмӕ уӕд уӕддӕр-иу гыццыл хуыздӕр уыди тӕвд.